adres sa bann ti zenes laba sa. Ki adres sa? To nouvo twa, be sa kafe ankor dan 90, 2018 demin. Ki sa? Alala, alala. Donn li so dab, tou gagn. Sa krab? Dab, dab. Dab? Alala, apar sa ti neve. Be to nouvo lor bazar, twa, kot to sorti? Ena plin maniok? Be, ou pa kone, isi Port Louis, isi sistem koul, ou ankor sistem soz, ou kafe sa. Ou ankor 90 ou. 2018 demin, be sa kafe sa. Tire, tire, tire. Tire, garson. La, la, be sa, be si anba. Sa, mwa, mwa. Be sa, mwa, mwa pou kriye, sa, sa. Wa, la drese. Donk sa, kafe. La, bien. Ou pe santi ou bien so, wa. La, sistem koulos. Ki sa, termos? Ki termos, do pa bouy delo la, koulos. Pran sa, pran sa, pran sa. Pran sa, pran sa, pa fer sa, pran sa, pran sa. Pran sa, pran sa, pa fer sa. Pran sa, pa gard to kiso, pou bann to mo, pran sa, pran sa. Pran sa. Trouve bann zenes, sa mo dir zot, pa zet zot lapo banann partou. E ena lamor ladan, hein? Me la ki mo pou fer la? Get sa problem la. Mo gagn enn ide. Pa twa. Li dak sa nou de piyon. Ah, se korek. To'nn glis lor lapo banann, ena kouyon dan mo landrwa. Sa la. Sak fwa ena zako. Nou kriye zako, nou les manze nou so banann. Kot li ete? Zordi nou bizin kase zordi. Kot li ete? Li laba, get li laba, ramas lapo banann. Ale, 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 ale. Salou, twa la. Bouz deryer li. Ramas so banann, salou li. Pran sa, mo pran sa. Koze pran sa, pran sa, pran sa, pran sa. Li fer pran sa. Pran sa, ki deroule pran sa. Pa fer sa. Li so banann, li bon. Pran sa, pran sa, pa fer sa, pran sa. To pa gagn. Pran sa, pa fer sa, pran sa, leve. Leve pran sa, leve pran sa. Ki kouyon la, se pa